Nagpanawagan man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mabaskog o kung mas mabaskog nga proteksyon sa mga kabataan batok sa negatibo nga epekto sa social media, ilabi ng paglaptas ng fake news, pornografiya, kapintas kag kultura sang pagdumtanay. Suno sa Presidente, ini nga mga iso mahimo magdala sang problema sa mental health, pagtaas ng kaso sang teenage pregnancy, HIV/AIDS, kag iban pa nga makahalid nga epekto sa kabataan. Nagpanawagan sa tanan nga sektor sang komunidad nga magbinuligay sa pagproteher kag paggiya sa mga pamatanon. Dugang pa ni Marcos, dapat magabuligay ang mga lokal nga pangaluhan, ang barangay, ang Philippine National Police kag Department of Education agud mapabaskog ang seguridad sa mga eskwelahan. Iga-deploy man ang unang batch ang 10,000 ka mga School Counselor Associate sa mga pampubliko nga eskwelahan agud maghatag sang giya kag suporta sa mga estudyante. The corrosive influence of fake news, the unfettered exposure to pornography, even to minors, the constant depiction of casual violence, and the toxicity and hate culture pervasive in social media. These pernicious influences lead to issues of their mental health, rise in teenage pregnancies, and HIV/AIDS cases, and other extremely harmful consequences. We must all assume a community responsibility for our young people's protection. Ang mga nasawi na ating mag-aaral kamakailan dala ng karahasan at kapabayaan ay nag-iwan ng malaking puwang sa kanilang pamilya at mapait na aral din para sa ating lahat. Sa mga magulang at kaanak ng mga nasawit at nasaktan dahil sa nangyaring karahasan sa mga paaralan, tanggapin po ninyo ang aming taimtib na pakikiramay.